Tri bonvenon, paĉjo. Kiel vi, Mari? Mi sufiĉe bonas. Mi ĵus studis dum via manko. Kion vi faris dum via vojaĝo? Mi edziniĝis. Kio? Bonan matenon, nova fratino. Bonan matenon. Vi ne estas la plej bona vidaĵo de la frua mateno. Mi ne estas ĉi tie por esti vidaĵo. Tempo por iri lernejon. Nu, mi vidos vin tie. Kiel mia patro faris tion? Mi pensas, ke estas romantika. Ah, saluton, fratinjo. Bonvenon al nia ĉarma lernejo, fraĉjo. Kaj saluton, nova amikino. Li ŝajnas agrabla. Nu, vi ĉiuj scias, ke baldaŭ ni faros la ekzamenojn. Ĝi helpos vin per via universitata kandidatiĝo, do estas gravega. Saluton, Mari, Iŝa, vi estas malfrua. Mi bedaŭras, vi parolas al la frato de Mari. Iŝa! Hej! Mi ne scias, ke vi havas fraton, Mari. Mia patro reedziĝis. Ah, gratulon! Mi ne komprenas kial. Mi kaj mia edzo iris al la marbordo dum nia libertempo. Estis mojosa. Mi kaj mia edzino havas nian 30-jaran datrevenon baldaŭ. Morris, venu hejmen. Kio? Vi havas novan edzinon. Ne programu vian aĉan kodon kaj estu kun via amatulo. Ĉu mi povas? Jes ja, ĝuu! Okej, dankon. Bonvenon, mia kara. Saluton, karulino. Saluton? Sal'. Kial vi estas ekstera? Mi ne volas interrompi la amantojn. Ĉu vi volas glaciaĵon?